Nadiskubre nin sarong individualan sarong hand grenade sa tanuman nin Abaca sa Barangay Santa Maria, Panganiban, Catanduanes. Alas 9 nin aga kanakaaging Domingo, Enero 19. Nadiskubre ang pampasabog ni Sherwin Clupino, 18 anyos, residente kan Barangay Cagdaraw kan Parehong Banwaan, mantang naglilinig sa saindang tanuman. Ipinaabot niya man ini sa kaaraman kan otoridad, natulos man na ruminisponde. Kasi itong Abaca na plantation is nasa taas po ito ng bundok. And siyempre po, hindi naman po natin ano kung saan po talaga nanggaling. Subalit ito nga po ay napulot nitong ating kababayan. Maaaring ito po ay nahulog or ng tropa or kung ano pa man po. Napag-arama na narecover na pampasabog sarong M67 grenade na pigagamit sa military activities. Sa ating mga kababayan, kung kayo po ay may nakuha o napulot mo na ganito mga bagay, ng mga eksplosibo, maaari pong may surrender o may turnover po sa inyong himpilan upang pong maiwasan kung ano pa mang sakuna or makapagdulot ng ano pa mang panganib. At ito po ay ma-handle ng maayos at may turnover po sa kinaukulan. Naidara na ini sa Catanduanes Provincial Explosive Ordnance Disposal and Canine Group para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.